Bonsoir tout le monde et bienvenue sur ma chaîne. Aujourd'hui, ce sera une vidéo gâteau sec, c'est le fkas marocain. Cette vidéo, je fais en arabe et en français parce que ma belle-mère comprend pas l'arabe. Alors, j'essaie de faire des vidéos en français pour qu'ils puissent voir ce que je fais comme des vidéos, des gâteaux comme ça. Et aujourd'hui, ça sera un gâteau marocain sec, c'est le fkas. Pour ce gâteau-là, il nous faut des œufs. J'ai 3 œufs ici. Il me faut des raisins. Là, je fais au pif, mais là, j'ai à peu près 100 grammes de raisins. À peu près. J'ai de l'huile d'olive, l'huile de tournesol et de beurre mélangé. Je mesure là au bol, mais je peux dire qu'il y a à peu près 100 millilitres, un truc comme ça. 2 bols qui sont tout petits. Je peux pas dire, c'est au pif. Ça, c'est le gâteau au pif. J'ai pas, j'ai pas mesuré. J'ai 100 grammes à peu près des amandes que j'ai fait tremper dans de la fleur d'oranger. J'ai de la cassonade parce que je vais pas le faire sucré pour mon beau-père. Ce gâteau-là, il va partir cadeau pour mon beau-père. Je mets de la cassonade comme ça, le sucre blanc, et de la cassonade pour ne pas être trop sucré. Un peu de sel. La moitié d'un sachet de levure chimique. Je vais râper un citron qui vient aussi de ma belle-mère. C'est un citron de leur jardin non traité que je vais râper après. البنات الصباح كنت بديت يلاه كنسجل الفيديو وهي تقطع ليا لونغوجيسترمون لحقاش عندي ليسباس ما كايناش في البورطابل عندي معمر. لهذا دخلت سوغ انترنت ودرت كندير سميتو المونتاج على هذا رديت سوغ البيسي بورطابل. دوزت تقريبا لابريميدي كلها. ماشي ساهل والله، ما ساهل البنات اللي كيديروا لي فيديو زعما تبارك الله عليهم بداك الموسيقى وكل شيء تبارك الله عليهم. انا يلاه غير باغي باش نجمعهم وندير فيديو حدا فيديو. دات ليا توت لابريميدي تقريبا الربعه هذه دابا من مور الغدا من الوحده تقريبا 1:30 وانا معاهم. المهم غادي نحاول كما قلت لكم غادي ندير اليوم. كنت قررت ندير الفقاس وبغيت نشاركو معكم. غادي نمشي عند عكوزي وعزيز عنده هذا الفقاس وبغيت نديرو له، وغادي نهضر فيه بالفرنسي ونهضر فيه بالعربيه لان عكوزي كتشوف لي فيديو حتى هي وكتقول لي جو كومبرون با سكو تو دي اون عرب. الوغ بغيت نهضر بالفرنسي حتى هي شويه، وسمحوا لي على اذا كانت الهضره ديالي شويه ما مفهوماش، لان هاد المده راني عندي شي مشاكل في الدراسه ديالي. غنحكي لكم من بعد كيفاش وقع ليا مع الدراسه، المشكل اللي لقيت عليها كناخذ التريتمون ديال لا كورتيزون وكلشي. المهم واحد النهار غادي نحكي لكم على هاد سميتو. اليوم خلينا في الفقاس. غادي نهضر بالعربيه هو الاول، بعد غادي نقول فرنسي باش تفهم حتى عكوزتي، وغادي نشوف الا نقدر نبقى ندير هكا شويه عربيه وشويه فرنسي، لان حتى كتدخل تشوف يوتيوب قالت لي ما كنفهمش شنو كتقولي بالعربيه. لهذا الغرض عندنا في هذا الفقاس ساهل وكيجي بنين وما فيش بزاف ديال المقادير. عندي فيه 3 ديال البيضات، كاينين هاد البيضات هنايا. عندي زلافه، هادو زلافات صغيورين. الا عندكم زلافات كبارين ديروا نتوما زلافه كبيره، نص زبده ونص ديال الزيت. هادو انا كنعبر بزلافه. كاين الزبيب تقريبا واحد شحال نقولوا هنا 100 غرام. زليبات صغيورين، الزليبات انا عندي صغيورين 100 غرام هكا تقريبا. كاين اللوز اللي رطبته بالماء الزهر. غادي نديه الكوزينه وغنمشي نطحنو. انا كنجي اكثر نخدم هكا في الصاله حيت ما عنديش بلون طرافاي في الكوزينه، وكنكون مرتاحه ملي كنخدم هكا، ما كنكونش متعبه. عندي السكر حتى هو زلافه، ما كنكثرش ليه السكر، هو واحد ما كيبغيش السكر. غادي ندير شويه من هذا السكر الابيض، وغادي ندير شويه من السكر هذا الاشقر كاسونات. غادي ندير منهم تقريبا هاد الزليفه ما عامراش، تقريبا شي 200 غرام هكاك، 200 غرام على حسب الحلاوه. كل واحد يدير لك صحيح الحلاوه ديالو. وعندي نص خماره، غندير نص خماره.
وبطبيعة الحال الدقيق حسب الخليط ساهل وماشي كومبليكي. والملحه باش نحيدو البسوليه ديال سميتو واحد شويه ديال الملحه. هي نسيت ما جبتش حامضه غنمشي نجيبها باش غادي نحكها في هذا البقاس كيجي زوين كيجي فيه المذاق ديال الحامض كيجي زوين وساهل وبنين. نتوما غادي تشوفوا البنات. Je vais essayer de filmer comme ça parce que je galère. J'ai pas un trépied, j'ai pas beaucoup de moyens pour faire les montages, mais je fais avec. J'ai mes 3 œufs ici, c'est-à-dire le bétat. Je vais rajouter le sucre. Je vais rajouter le sucre. Là, je vais le mesurer. Prendre le bol. غادي درت هاد البيضات غادي نزيد ليهم السكر. Comme j'ai dit, je vais rajouter le sucre. Là, à peu près 100 grammes de sucre. Je vais pas le mettre trop sucré parce qu'après il y a des raisins à mettre. غادي نزيد السكر اللي درت مع السكر لا كاسوناد والسكر البيض. Après, je vais râper le zeste d'un citron. Oh, pardon, c'est tombé. Je vais râper le zeste d'un citron. Citron qui vient du jardin de ma belle-mère. من بعد غنحك حامضه السكر غنحك الحامضه الريحه ديالها كزينتها واحد الريحه عطيه. J'ai râpé le citron entier, ça sent très bon. Les citrons sont traités, qui sont pas traités. حكيت الحامضه كلها غادي ندي le je vais emmener par la cuisine les amandes et les raisins pour les hacher ensemble. Et après je viens pour mélanger tout. Et après je reviens pour mélanger le tout. Une fois que j'ai haché les amandes et les raisins, comme ça permet de pas, quand on coupe le casse, quand elle est demi-cuisson, ça permet de pas le casser. بعد ما قطعت بعد ما طحنت القاص هرمشتو طحنتو الزبيب غادي نبدا نخدم بيديا. Maintenant je vais commencer à travailler, c'est avec les mains. Je vais mélanger ça et après je rajoute au fur et à mesure. Les gâteaux marocains comme ça, il n'y a pas de, c'est en travaillant avec les mains qu'on connaît la consistance du gâteau. La farine, ça dépend de ce que je vais mettre ici dans le mélange. Je vous dirai après combien il y a de farine. Je vais mélanger ça. Après, je rajoute l'huile et le beurre. Et après, je rajoute les amandes. بعد ما هرمشت سميتو غادي نروون بالديه. Bien sûr, les mains sont bien propres, bien lavées. غادي نروون بالديه وغادي نبدا نزيد نروون هذا نخلط السكر والبيض مزيان حتى يتخلط مزيان ومن بعد نضيف الزبده والزيت. Comme je dis, les gâteaux marocains, il faut bien travailler le sucre avec les œufs. Les mains sont bien propres, bien sûr. من بعد خدمت الزبده والبيض الزبده والسكر والبيض مزيان. Pardon. C'est pas facile pour filmer en même temps. J'ai pas des matériels, mais je fais avec. Après, quand j'ai travaillé les œufs avec le sucre, je rajoute le beurre et l'huile de tournesol. بعد غادي نضيف الزبده والزيت. خدمت السكر وغادي نعاود نخلط. J'ai continué à travailler avec la main. غنخول مزيان الزبده والزيت حتى كتذوب مع البيض والسكر. Après là, je rajoute
les amandes et les raisins que j'ai fait concasser tout à l'heure. Voilà. Je vais mettre un petit peu de sel, un peu de sel, نزيد الملحة شوية. Je vais rajouter la levure, un demi-sachet de levure chimique. نزيد الخمارة. من بعد غادي نزيد الطحين. Après, je rajoute la farine petit à petit. بعد غنزيد الطحين شويه بشويه. حتى غادي نجمع الخليط ديالي. Je rajoute la farine jusqu'à ce que j'ai une pâte qui soit homogène, complète. J'ai une pâte. J'ai mis la farine, ma pâte elle est comme ça. J'ai mis à peu près 700 à 750, ça dépend de la farine, mais j'ai mis 700 grammes de farine. Je vais les mettre en boudin et après je vais les mettre dans le plat et je vais les mettre au four. بعد ما رونت القاس ديالي درت تقريبا فيه 750 غرام ديال الطحين على حسب الطحين كي داير، كاين اللي كيشرب كاين اللي لا. غادي نديرو بودانات وغنديرو في اللاطا، غادي ندهنو بصفر البيضه وشويه ديال نسكافيه ومن بعد ندخلو الفران. Après, je vais mettre des boudins, je vais les mettre dans la plaque comme j'ai dit, et je vais badigeonner un petit peu des jaunes d'œufs mélangé avec du café soluble. Et après, je vais dessiner des dessins sur le dessus. Après, je le mets au four. J'espère que le four, elle va marcher très bien parce que c'est la première fois que je fais des gâteaux dans ce four-là. C'est un four micro-ondes four. J'espère que ça va réussir. كنتمنى يخدم لي الفران لان اول مره كنستعمل هذا الفران. هو فران او ميكرووند او ميم طون. نتمنى من ربي ما يحشمنيش مع جوزي. Ça j'ai fait mes boudins, je le mets sur un moule, dans un moule. Après je vais les badigeonner de jaune d'œuf que je vais mélanger avec une cuillère de Nescafé et après je vais faire des dessins sur le haut. من بعد ما درت البودان ديالي غادي ندهنهم بصفر البيض وغندير له واحد المعلقه ديال نسكافيه وغادي نزوقهم وغادي ندخلهم للفرن. من بعد ما خلطت الخليط ديال صفر البيض ونسكافيه درت ليه واحد شويه ديال الحليب وغادي ندهن به les boudins, les baguettes ديالنا البقاس ديالي. Après j'ai mélangé les jaunes d'œufs avec le Nescafé. J'ai rajouté un petit peu de lait. Après je vais badigeonner les boudins. من بعد غادي ندهنهم بصفة البيض مع نسكافيه ندهنهم مزيان. Après je vais badigeonner avec le jaune d'œuf avec le Nescafé. Je vais bien faire pour que ça donne une dorure qui est très jolie باش تعطينا واحد اللون ذهبي. ومن بعد غادي ندخلهم للفرن غادي نزوقهم بفرشيطه. Je vais faire des dessins avec la fourchette. J'espère que j'étais bien ma belle-mère dans cette vidéo là. Et tu vas me dire, ah maintenant je comprends, chouette. Et après je vais faire des dessins comme ça, dans ce sens là et dans l'autre sens. من بعد غادي ندير رشيمات هكا كنزوقو. من بعد غندخلو للفران، غندير الفرن على 180 درجة المدة اللي غيطيبو فيهم
تقريبا 5 دقائق حتى 10 دقائق ونخرجهم من بعد. Après je vais finir de mettre mes dessins. Après je le mets au four. Je mets le four à 180 pour une dizaine de minutes et on verra comment ça se passe avec ce four là. كنتمنى يكون هذا الفران مزيان، كنتمنى ما يخيبنيش. Après je règle mon four, je mets en convection. Je vais régler le temps 180, mettre la température. Je vais mettre 10 minutes et je vais surveiller la cuisson parce que je sais pas comment ça va marcher avec ce four là. من بعد نجي نخدم الفور غادي نديرو كونفونكسيون، نريغل الحراره 180، نجي لو طون ندير 10 ديال الدقائق ونسيرفيي لي طون، نشوف لحقاش هاد الفران عمرني ما طيبت فيه لي كاطو ريان دي تو. غادي ندير فيه 10 ديال الدقائق ونسيرفيي لو طون، وابري غندخل هذا ديالي سميتو الفران. جو برون مون بلا et je le mets j'espère. Après je mets mon plat le plat ديال الفران غادي نسد عليه ونسيرفي لو طون 10 ديال الدقائق 10 minutes et après on verra après, on se voit après. Le four, alors j'ai mis dans cette plaque là, mais la plaque elle rentre pas au four, alors il y a mon mari qui m'a aidé à faire le transfert sur la plaque de cuisson du four. J'espère que ça va marcher très bien. Alors on met comme ça et on va voir. Attends. من بعد ما خدم لياش هذا لا بلاك في الفور حيدته. ساعدني الزوج ديالي باش درتو هذا ديريكتومون سور لا بلاك ديال الميكرون دو الفور. نتمنى يطيبو مزيان، جيسبر. Maman il me dit ça y est. Là maintenant ça y est, c'est bon. Alors les boudins درناهم في le four كيطيبوا. On a fait les boudins au four et on espère que ça va être bon pour cette fois-ci. C'est une galère, je dis que c'est une galère والله. لا اول مره قلت لكم نطلب ربي غير يخرجوا مزيانين هاد لي القاس قايس. نتلاقاو من بعد توتالور. 10 سوايع بعد ما درت 10 ديال الدقائق. بعد ما درت 10 ديال الدقائق مازال ما طابش القاس. غادي نعاود نزيد له عاوتاني 10 دقائق اخرى على ما نمشي نصلي ونعاود نرجع. Après 10 minutes de cuisson, il n'est pas encore prêt mon biscuit. Je vais rajouter encore 10 minutes et après je vais surveiller. نزيد 10 دقائق واحدة أخرى وندير تورني. بعد القاس ديالي ها هو طاب، غادي نخرجو دابا. درت ليه تقريبا غير نص طيبه، درت 10 ب 10 20 دقيقه 25 دقيقه en total. Après mon gâteau, mes boudins, ils sont cuits, demi-cuisson. Après je vais les sortir. Je vais mettre un torchon humide pour les couvrir et je vais les couper de main. من بعد ما خرجتهم غادي نخرجهم، غندير واحد الزيب سربيطه غنفزكها ونديرها عليهم وغادي نخليهم يباتوا حتى الغدا عاد نقطعهم باذن الله. درت واحد الطورشون، j'ai pris un torchon où j'ai mis un petit peu d'eau et après je vais le mettre sur les biscuits pour que ça garde la chaleur et que ça me permet de les casser, de les couper de main facilement. بعد قطيت البقاس ديالي، درت زيت بازك وقطيته، غنخليهم هكا حتى الصباح غنقطعهم ان شاء الله باذن الله.
يا البنات نتمنى لكم كل خير، ونتمنى لكم الصحه ولنا ان شاء الله، وحتى غدا ان شاء الله نكمل الفيديو باذن الله. دابا ساليت غادي نمشي نرتاح من الصباح مع سميتو اش كيعيطولو مع المونتاج. كان بزاف ديال الكالير، وحده مبتدئه، مي الحمد لله j'ai réussi à le faire quand même. Allez, je vous dis à demain, je vous laisse, et à demain vous verrez la suite. من بعد ما طاب القاس نص طيبه درتو في الكونجيلاتور يعني ليله كامله، ودابا غادي نقطو باش نديرو يتحمر. كنقطعو على هذا الشكل. الطريقه هذه ما كتخليش القاس يتهرس، يعني كيكون مزيان، ما كاينش فيه بزاف ديال التهراس. انا نكمل نقطع معكم وتشوفوا. Après avoir cuire mes boudins, mes bâtonnets de gâteau, de biscuits, je les mets au congélateur pendant la nuit. Et je viens de les sortir maintenant. Je vais les couper comme ça. On prend le couteau et on le coupera de cette manière-là. J'espère que je vais arriver parce que je tiens le téléphone et je coupe en même temps. Comme ça. L'effet de les mettre au congélateur, ça permet de ne pas les casser. Ça veut dire on peut les prendre facilement et ça se casse pas. Il n'y a pas beaucoup de casse. Après, je vais les mettre au four pour qu'ils prennent de la couleur, pour qu'ils soient un peu grillés, dorés. Et après, ça sera prêt. الطريقه اللي علاش كنديرو في الكونجيلاتور باش ما كيتهرس، وهاد الطريقه اللي كندير انا لا تبعتوها ما يتهرسكمش القاس وغادي يجيكم مزيان. غادي نحاول نقطع في نفس الوقت، شوفوا، و كنقطعو انا على هذا الشكل. بغيتو على حسب نتوما ما بغيتو تقطعوا القاس ديالكم، انا كنقطعو هكا. دابا غير بيد وحده شاده ويد كنفيلمي بها، وانتما تشوفوا ما كيتهرس، كيجي مخير. قطع وحده اخرى. يعني غير بيد وحده هانتوما كتشوفوا راني كنقطع، كيجي على هذا الشكل وما كيتهرفش. كنكمل بهذه الطريقه، كلشي تنكمل القاس. كاين اللي كيبغي يقطعوا على هذه الطريقه هكا، نوريكم طريقه اخرى. كاين اللي كيبغي يقطعوا هكا مايل، كاين اللي كيبغي يقطعوا هكا مايل شويه. يعني كنوريكم دابا الطريقه باش تشوفوا يعني بان ما كيتهرس من حتى حاجه. تبعوا غير الطريقه اللي درت لكم وكونوا متاكدين بان ما غاديش يتهرس لكم. الا كان تهرس غير شي شويه، نورمالمون البقاس كيتهرس ملي كنصاوبوه، مي هذا لا. بيد وحده راني كنفيلمي، وبيد اخرى راني كنقطع بها. خص يكون عندكم الموس يكون مزيان. عندي انا هذا ديال السيراميك اللي كنقطع. غنكمل التقطاع ديال البقاس ديالي وغادي نتلاقاو من بعد باش نوريكم كيف النتيجه اللي حصلت عليها. من بعد ما قطعت البقاس ديالي كيجي على الطريقه، قطعته على هذا الشكل هكا. يعني كاع الناس البنات عارفين البقاس كيتقطع، غير الطريقه انه ما كيتهرش بزاف. ما نقولش ما كاينش فيه تهرس، ولكن شويه. نورمالمون ملي كندير البقاس ماشي بهذه الطريقه كيتهرس ليا بزاف. هذا عطاني غير هاد لي شويت اللي كاينين هنايا، غادي يتكالو ما غاديش يترماو. ابري غادي نديرو في الفور، نديرو التكريه، ونتلاقاو من بعد باش نوريكم الشكل النهائي ديال البقاس ديالي. Après avoir coupé mes gâteaux, ils m'ont donné cette quantité là. J'ai trois plats pour 1 kilo à peu près de farine, et il n'y a pas beaucoup de casse. J'ai un tout petit peu, mais pas trop, mais je vais les faire griller aussi. Là il faut les mettre au four. Je vais les mettre au four. Là je mets mes gâteaux au four. Je vais mettre sur le grill
Je vais régler la température. Non, le gris, ça n'y a pas de température. Je vais régler les minutes. Je vais faire 10 minutes et après je surveille la cuisson. بعد درت الكاطو في الفور درتو على الكرير، غندير 10 ديال الدقائق كتحمر ومن بعد غادي نتلاقاو من بعد. Voilà à quoi ressemblent mes gâteaux une fois cuits, pas trop sucrés. J'espère que vous allez aimer cette recette. Je vous dis bonne dégustation et à la prochaine vidéo sur ma chaîne. À bientôt. ودابا حبوباتي هذا هو القاتي درت معكم. كيجي محمر وكيجي زوين، كيجي على هذا الشكل. ما كيتهرش ملي كنجي نقطعوه. جربوا هاد لاغوسيت وصدقوني كتجي سهله كيجي بنين بزاف بزاف. وهذا هو الشكل النهائي ديالو. كنتمنى تروقكم الفيديو ويعجبكم القاس اللي درت وتجربوه وردوا عليا في لي كومونتير وقولوا لي واش صدق لكم ولا لا. كنقول لكم تهلاو في رزقكم وحتى الفيديو القادم ان شاء الله. نتمنى نلقاكم على خير وعلى خير، بخير وعلى خير. يلا تهلاو في رزقكم يا حبيباتي.